dyn ni yn cael ymuno gyda y criw sy'n ymuno ar Zoom ar hyn o bryd. Nawn ni just aros am ychydig bach i'r sawl sy'n ymuno ar YouTube. Ie, mae yna nodyn ar y sgrin o'mlaen i'n dweud bod y gynulleidfa YouTube wedi ymuno hefyd. Reit. Nawn ni just aros am ychydig bach, a wedyn nawn ni ddechrau arni'n iawn. Reit, wel mae wedi troi 1 o'r gloch. Croeso i'r sesiwn hwn dan ofal Adran Gwleidyddiaeth Rhyngwladol Prifysgol Aberystwyth. Huw Lewis ydw i, dwi'n ddarlithydd yn yr Adran, a hefyd yn cymryd rhan yn y sesiwn prynhawn yma, mae 3 o ddarlithwyr eraill o'r Adran, Dr Anwen Elias, Dr Catrin Wyn Edwards a Dr Elin Royals. A bwriad sesiwn neu'r cyfarfod yma yw i rannu rhai canfyddiadau o brosiect ymchwil mae staff yn yr Adran wedi bod yn rhan ohono, gynwyr yn ei arwen, dros flwyddyn i 19 mis diwetha. Prosiect sydd wedi bod yn astudio ac yn cymharu y galwadau gwleidyddol sy'n cael eu cyflwyno gan wahanol fudiadau rhanbarthol a mudiadau cenedlaethol mewn gwahanol rannau o Ewrop. Mae'r gwaith penodol yma, dyn ni am ei drafod prynawn yma, yn deillio o brosiect ymchwil llawer mwy, prosiect ymchwil Imagine, sy'n brosiect ymchwil sydd hefyd yn cael ei arwen o Brifysgol Aberystwyth, ond yn brosiect ymchwil Ewropeaidd i sgôp sy'n cael ei gyllido gan arian o gronfa Horizon 2020 yr Undeb Ewropeaidd. A tra mae Prifysgol Aberystwyth sy'n arwen y prosiect mawr yna, fel sy'n disgwyliedig gyda gymaint o brosiectau eraill o dir Undeb Ewropeaidd, mae'n cynnwys cydweithio gydag ystod o brifysgolion mewn rhannau eraill o'r cyfandir. 16 o bartneriad i gyd mewn gwledydd fel Sbaen, yr Alban, Iwerddon, Gwlad Groeg, yr Eidal ac yn y blaen. A ffocws cyffredinol prosiect Imagine yn ei gyfanrwydd, i dorri stori hir yn fyr, yw'r syniad o anghydraddoldeb neu anhegwch tiriogaethol. Hynny yw y syniad fod tiriogaethau gwahanol, boed rhain wledydd gwahanol, dinasoedd, yn rhanbarthau neu hyd yn oed yn gymdogaethau gwahanol, yn profi manteision neu anfanteision o ran safonau byw, hawliau gwleidyddol ac yn y blaen. Dyna'r ffocws cyffredinol i brosiect Imagine, ac mae yn astudio hynna o sawl cyfeiriad gwahanol, ac yn ymateb i alwad gan yr Undeb Ewropeaidd am ymchwil sydd yn ystyried anghydraddoldeb ar draws y cyfandir mewn ffyrdd gwahanol. Ac un o'r elfennau sy'n cael sylw fel rhan o'r gwaith mawr yna yw sut mae bobl ar lawr gwlad o ddydd i ddydd yn dehongli ac yn trafod y syniad o anghydraddoldeb neu anhegwch rhwngddyn nhw a pobl mewn rhannau eraill o'i gwlad neu y cyfandir. A dyna sy'n dod at ni at y gwaith penodol dyn ni eisiau trafod prynhawn yma, achos fel rhan o gyfraniad Adran Gwleidyddiaeth Aberystwyth i brosiect mwy Imagine. Mae yna ddarn o waith wedi bod yn cael ei wneud sydd yn astudio ac yn cymharu y galwadau gwleidyddol sy'n cael eu cyflwyno gan wahanol fudiadau cenedlaetholgar neu ranbarthol mewn gwahanol ran o Ewrop. Ac yn benodol yn edrych yn fanwl ar sut mae'r syniad o anhegwch neu o anghydraddoldeb yn sail ac yn bwydo galwadau'r fath yma o fudiadau. Nawr, dwi'n mynd i dawi yn y funud yn rôl un bennaf prynawn yma yw cadeirio. Yn y man, byddwn ni'n troi at Catrin a wedyn Elin sy'n mynd i roi chydig mwy o flas i chi a rai o'r canfyddiadau sydd wedi codi o edrych ar rhai o'r achosion sydd wedi cael sylw fel rhan o'r gwaith. I ddechrau, Catrin yn trafod achos Corsica a Elin yn troi yn fwy agos i gatre i drafod galwadau, mudiadau a phleidiau fan hyn yng Nghymru. Ond i ddechrau, dwi'n mynd i drosglwyddo i Anwen sy'n mynd i roi chydig mwy o orolwg o'r gwaith sydd wedi cael ei wneud gan staff yr Adran dros y flwyddyn diwethaf. Grêt, diolch yn fawr iawn Huw.
Felly, fel mae Hugh wedi nodi, y ffocws yn prosiect ni yw mudiadau rhanbarthol a chenedlaethol yn Ewrop. Ac yn fwy penodol, mae'r prosiect yn trio cynnig atebion i ddau brif gwestiwn. Y cwestiwn cyntaf, pa fath o alwadau gwleidyddol a wneir gan y mudiadau hyn? Ac yn bod ni a diddordeb mewn galwadau tiriogaethol, hynny yw galwadau am, enghraifft, mwy o autonomi, mwy o hunain reolaeth. A'r ail gwestiwn, pa fath o ddadleuon a ddefnyddir gan y mudiadau hyn i gyfiawnhau'r galwadau maen nhw'n gwneud? Felly, ai ffactorau diwylliannol, economaidd, gwleidyddol neu amgylcheddol sy'n cael eu blaenoriaethu ganddynt, ac i ba raddau mae'r dadleuon yma'n cael eu fframio yn hermau anghydraddoldeb neu anhegwch. Dyn ni'n trio ateb y ddau gwestiwn yna drwy waith empiraidd mewn 12 o astudiaethau achos ar draws Ewrop. Dyn ni'n edrych ar fudiadau yng Nghymru, yr Alban, Catalonia, Galicia, Corsica, Friesland, Bavaria, Valladolid, Sardinia yn yr Eidal. Dyn ni hefyd yn yr Eidal yn edrych ar Lombardia, Veneto. Ac yna Casiwbia yng Ngwlad Pwyl a'r Sekeland yn Romania, lle mae'r gymuned Hwngariaidd. A dyn ni'n dadansoddi'r mudiadau yma yn y llefydd yma dros gyfnod o bron i 30 mlynedd, felly o 1990 tan 2018. So dwi am nawr jyst grynhoi i chi sut ydyn ni'n mynd ati i feddwl am y ddoi gwestiwn yma a rhai o'r prif ganfyddiadau sydd yn dod allan o'n gwaith ni. So gen i ddechrau â'r cwestiwn cyntaf. So pa fath o alwadau tiriogaethol a wneir gan fudiadau rhanbarthol a chenedlaetholgar yn yr ardaloedd yma? Dyrmyddiaeth sy'n feddwl am hyn yn hermau galwadau am fwy o hunan reolaeth. Hynny yw galwadau sy'n rhagweld shifft mewn awdurdod gwleidyddol oddi wrth y wladwriaeth lawr i lefelau is, so lawr i lefel yr anbarth neu'r genedl is-wladwriaethol. Yn y ffurf mwyaf pellgyrhaeddiol, mae hyn yn gallu golygu annibyniaeth, llwyr oddi wrth y wladwriaeth, ond mae yna hefyd fersiynau neu opsiynau arall o hunan ymreolaeth. Enghraifft, mi ellir alw am newid sylfaenol cyfansoddiadol yn y ffordd y caiff awdurdod gwleidyddol i drefnu o fewn gwladwriaeth, enghraifft, trwy greu haen newydd o lywodraeth rhanbarthol am y tro cyntaf, neu trwy greu gwladwriaeth federal, enghraifft. Neu mae hunan ymreolaeth yn gallu golygu newidiadau sydd ddim o reidrwydd yn arwain at unrhyw newid cyfansoddiadol sylfaenol, ond yn hytrach sydd yn addasu'r balans pŵer rhwng gwahanol haenau lywodraeth. So, enghraifft, mwy o ddatganoli. Yn astudiaethau achos ni'n gweld tystiolaeth o'r 3 math yma o alwadau am hunan reolaeth. Ond hefyd mae yna rai tueddiadau diddorol yn dod i'r amlwg. Enghraifft, yn gyffredinol, ni'n gweld fod galwadau am annibyniaeth neu am newid sylfaenol i'r ffordd y caiff grym gwleidyddol i drefnu wedi dod yn fwy amlwg yn arbennig yn ystod y ddegawd olaf. Ar yr un pryd, mae galwadau am addasu balans pŵer rhwng gwahanol haenau lywodraeth, enghraifft trwy ddatganoli pellach, wedi lleihau ar y cyfan. Felly, byddwn ni'n gweld yn gyffredinol yn ein data ni bod yna shifft clir dros amser wedi bod yn y mwyafrif o'r astudiaethau achos tuag at alwadau gwleidyddol sy'n rhagweld newid cyfansoddiadol mwy pellgyrhaeddiol. Ond byddwn ni hefyd yn ffindio yw bod mudiadau rhanbarthol a chenedlaethol hefyd yn gwneud galwadau sy'n mynd i tu hwnt i rai am hunan reolaeth. Ar un llaw, dyn ni'n gweld galwadau am gyd reolaeth, shared rule, lle'r hyn sy'n cael ei hawlio yw mwy o lais i'r ranbarth neu'r genedl ar lefelau uwch o lywodraeth. Enghraifft, yng Catalonia a Galicia yn ystod y 90au, roedd galw cyson am droi Senedd Sbaen, yr ail siambr ddeddfwriaethol, yn gorff a fyddai'n cynrychioli'r cymunedau awtonomaidd
ac felly'n rhoi llais i'r cymuned hynny ar y lefel wladwriaethol. Ceir hefyd yn nifer o'r achosion alwadau i ganiatáu i'r rhanbarthwydd a chenhedloedd fod yn rhan o gyfarfodydd cyngor gweinidogion yn yr Undeb Ewropeaidd, fel eu bod nhw'n gallu cael eu dweud yn y fforwm hynny ar faterion polisi sy'n dylanwadu arnyn nhw'n uniongyrchol. Enghreifftiau felly o alwadau am gyd-reolaeth. Ar y llaw arall, dyn ni hefyd yn ffindio bod mudiadau ar draws bob astudiaeth achos yn gwneud lot fawr o alwadau ar y wladwriaeth neu'r Undeb Ewropeaidd i weithredu mewn rhyw ffordd yn yr anbarth neu'r genedl. Dy'r galwadau yma ddim yn rhagweld unrhyw fath o newid cyfansoddiadol na unrhyw shifft mewn grym gwleidyddol, ond maen nhw'n ffocysu'n hytrach ar ryw fath o ymyrraeth bolisi mewn rhyw ffordd a fyddai o fydd i'r anbarth neu'r genedl. A mae'r galwadau hyn yn ffocysu ar feisydd polisi sy'n arbennig o bwysig i'r anbarthwydd a chenhedloedd is-wladwriaethol, ond sydd ddim o dan i'r rheolaeth nhw. Galw am wireddu mewn meysydd polisi megis polisi iaith y diwylliant, er enghraifft, polisi addysg, ond hefyd mewn perthynas o polisi cyllido a seilwaith. Hefyd yn bwysig mewn perthynas â'r Undeb Ewropeaidd, dyn ni'n gweld galwadau am ymyrraeth parthed polisi amaethyddol a pholisïau strwythurol. Mae'r galwadau am weithredu yn amlwg iawn ym mhob achos, ond dyw'r elfen yma ddim wedi adnabod fel un bwysig i fudiadau rhanbarthol a chenedlaethol o'r blaen, o leiaf yn y lenyddiaeth academaidd. A beth sy'n dod yn amlwg yn glir iawn yw bod mudiadau'n aml yn cyfuno nifer o'r gwahanol alwadau yma ar yr un pryd. Ac yn gwneud hynny achos bod nhw'n bragmataidd iawn o ran beth y gellir ei gyflawni yn y tymor hir a'r tymor byr. Mae'r dydd yma'n arbennig o drawiadol mewn mudiadau sy'n galw am annibyniaeth fel i amcan hir dymor. Ond ar yr un pryd, be ni'n gweld yw bod nhw hefyd yn gwthio am fwy o hunanreolaeth, am fwy o gyd-reolaeth, ar yr un pryd a galw ar y wladwriaeth neu'r Undeb Ewropeaidd i weithredu polisi mewn ffordd a fyddai'n fuddiol i'r anbarth neu'r genedl. O droi wedyn i edrych ar yr ail gwestiwn sydd o ddiddordeb yn prosiect ni, pa fath o ddadleuon a ddefnyddir gan fudiadau rhanbarthol a chenedlaetholgar i gyfiawnhau'r galwadau tiriogaethol maen nhw wedi gwneud. Mae'r mudiadau dyn ni'n ei astudio yn gweithredu mewn rhanbarthau a chenhedloedd, lle mae yna'n gyffredinol hunaniaeth gryf, lle mae yna iaith a diwylliant gwahanol i weddill o wladwriaeth, a lle mae yna brofiad hanesyddol yn aml o autonomi neu o annibyniaeth. Oherwydd hyn, mae'n duedd yn y byd academaidd o leiaf i ddisgwyl fod y math yma o ddadleuon, yn ein prosiect ni dyn ni'n cyfeirio atyn nhw fel ddadleuon diwylliannol, bod y fath hyn o ddadleuon diwylliannol yn mynd i gael ei ddefnyddio i gyfiawnhau galwadau tiriogaethol. Ond mae'n gwaith ni'n ffindio i'r gwrthwyneb. Yn gyffredinol, nid yw dadleuon diwylliannol yn cael eu blaenoriaethu gan fudiadau, pan fydden nhw'n trio cyfiawnhau pam i bod nhw eisiau, er enghraifft, mwy o hunanreolaeth neu mwy o weithredu polisi yn yr rhanbarth neu'r genedl. Ychydig iawn o dystiolaeth hefyd sydd fod dadleuon amgylcheddol yn bwysig, o leiaf pan mae'n dod i gyfiawnhau'r galwadau tiriogaethol yma. Yn hytrach, mae'r pwyslais clir yn y mwyafrif o achosion ar ddadleuon gwleidyddol ac economaidd. O ran ddadleuon gwleidyddol, mae yna duedd glir i bwysleisio'r holl ffyrdd mae'r drefn wleidyddol bresennol yn ddiffygiol, ac mae hefyd parodrwydd clir i roi bai am hyn ar, er enghraifft, y wladwriaeth, y Llywodraeth Ganolog, yr Undeb Ewropeaidd. Ond dyn ni hefyd yn gweld ddadleuon gwleidyddol sy'n fframio'r achos o blaid newid tiriogaethol mewn ffordd bositif. Er enghraifft, oherwydd byddai'n newid cyfansoddiadol neu weithredu polisi yn gwella, er enghraifft, ansawdd democratiaeth, byddai'n gallu gwneud gwleidyddiaeth yn fwy atebol, yn fwy tryloyw ac yn y blaen. Yn yr un modd, mae'r defnydd o ddadleuon economaidd hefyd ar y cyfan yn cael ei fframio mewn ffordd bositif.
Wrth gwrs, mae yna gwyno am y ffaith bod y Wladwriaeth neu'r Undeb Ewropeaidd wedi cael dylanwad economaidd negyddol ar anbarthau a chenhedloedd mewn amryw ffyrdd, bod yna ymdriniaeth anheg yn y ffordd mae'r economi wedi cael ei delio hi, ond mae mwy o bwyslais ar y pethau economaidd positif y gellir ei cyflawni pe byddai galwadau tiriraethol yn cael ei gwireddu, a pwyslais arbennig ar ddadleuon sy'n ymwneud â ffyniant economaidd ac yn gynyddol ar gyfiawnder cymdeithasol. Enghraifft, mae mudiadau yn galw am fwy o hunan reolaeth ac am fwy o gydreolaeth, neu am weithredu polisi, mwyn hybu twf economaidd, mwyn gallu creu cymdeithas sydd yn fwy cyfartal, yn fwy teg, lle ceir gwell ansawdd byw, neu lle gellir sicrhau bod gwasanaethau iechyd ac addysg o safon uchel, enghraifft. Be sy'n arbennig o ddiddorol yw bod nifer cynyddol o blaid annibyniaeth yn arbennig yn defnyddio'r math yma o ddadleuon gwleidyddol ac economaidd i gynnig darlun o'r math o ddyfodol y gellir ei ddychmygu pe byddai annibyniaeth yn cael ei gwireddu. Maen nhw'n ddadleuon sy'n mynd law yn llaw gyda'r ddadl fod gan y gendl yr hawl i benderfynu dros ei hun, sut y caiff ei rheoli, a thrwy hynny, y byddai'r genedl yn gallu adeiladu dyfodol gwahanol a gwell, dyfodol mwy cyfartal a theg i ddinasyddion y genedl honno. Mae'r math yma o naratif o blaid annibyniaeth wedi dod yn gynyddol amlwg mewn llefydd megis yr Alban a Catalonia yn ddiweddar, ond hefyd mae'n nodweddiadol o fudiadau o blaid annibyniaeth yng Nghalisia, Bafaria, Sardinia a Chymru hefyd. Dyma rai o'r tueddiadau cyffredinol sy'n dod allan o'r astudiaeth. Wrth gwrs, mae yna amrywiaethau pwysig yn natur y galwadau a'r ddadleuon a ddefnyddir mewn cyd-destunau gwahanol. A dwi'n mynd i drosglwyddo nawr i Catrin gyntaf ac wedyn Elin i ddweud fwy am rhai o'r darganfyddiadau sy'n dod allan o'r astudiaethau achos o Corsica a Chymru yn benodol. Diolch. Diolch yn fawr iawn ti, Anwen. Mae'n ei basiwn sy'n draw i ti, Catrin, i ni ddysgu am y sefyllfa yn Corsica. Reit. Wel, cyn neidio syth i mewn i drafod canfyddiadau y gwaith ymchwil ar Gorsica, beth sy'n hoffi wneud ydy cynnig bach o gyd-destun ar y pleidiau cynulleidfaoldgar yng Nghorsica. Mae'n astudiaeth achos derbyn llawer llai sylw, nid yn unig yng Nghymru, ond hyd yn oed yn academaidd, gydag astudiaethau eraill fel Catalonia, Alban ac Quebec yn derbyn llawer mwy o sylw. Mae'r sylw mae Corsica'n tueddu i dderbyn wedi selio ar ôl trais yn y mudiad cynulleidfaoldgar yn ogystal â'r elfen o lygredd, gweithgarwch maffia ac yn y blaen. Felly mae natur y mudiad cenedlaetholgar yn ddarnog iawn. Ych bach o gur pen ceisio deall y dadansoddi Corsica. A mae'n bosib olrhain hyn i ddechreuad cenedlaetholdeb Boden Corsica yn y 50au a'r 60au. Mae ymraniadau wedi nodweddu'r maes fel fod academyddion, newyddiadurwyr, sylwebwyr yn tueddu i gategoreiddio'r grwpiau hyn yn ôl 2 gategori, lle'r cymydrolwyr a radicaliaid. A mae'r holl yma, neu'r yddeoliaeth yma, di selio ar y ffaith fod y cymydrolwyr yn gweithio tuag at y nod o fwy o hunanlywodraeth ac ymreolaeth ac yn gwrthod pob math o drais. A radicaliaid yn gweithio tuag at y nod o annibyniaeth ac yn derbyn y posibilrwydd o drais i gyflawni'r nod yma. Yn y gorffennol, mae ymdrechion y ddwy garfan i gydweithio wedi methu, felly ymdrechion yn y 90au, dechrau blynyddoedd 2000. Ond beth da ni wedi weld ydy mwy o gydweithio yn ddiweddar, mae hwn wedi bod yn llwyddiannus. Un theori am y ffaith fod hyn wedi methu'n gorffennol ydy'r
bod nhw wedi anghytuno ar rôl trais. Ond mae'n bosib dadlau bod Corsica mewn cyfnod sefydliadol newydd, o hyn oedd y newid yma, ond y shifft i bod yn agenda wleidyddol Corsica ers 2010. Am hyn wedi selio ar lwyddiant etholiadol y cenedlaetholwyr ers 2008, y ffaith fod cefnogaeth dros gryfhau neu gydnabod penodolder Corsica yn cynulliau Corsica yn nid yn unig ymhlith cenedlaetholwyr, ac yn bwysicaf allan y cyhoeddiad 2014 yn ystod y blwyddyn yma, cyhoeddodd y grŵp terfysgol yr FLNC gadoediad parhaol a diamod sy'n cynrychioli datblygiad allweddol. 2015 ffurfiodd y radicaliaid y Corsica Libera a'r cymedrolwyr FAC, y Ffenwa Corsica, Grynblaid Etholiadol, P a Corsica. Enillodd y gymbaid tua 35% o'r bleidlais yn ail rownd etholiadol rhanbarthol, arweiniodd at cenedlaetholwyr yn llywodraethu'r sefydliad rhanbarthol am y tro cyntaf erioed. Yn 2017, cafodd PAC fuddugoliaeth hanesyddol yn etholiadau deddfwriaethol Ffrainc. O ystyried llwyddiant yma, penderfynodd PAC unol fel plaid gwleidyddol ffurfiol o'r un enw. Wedyn ers 2017, mae PAC wedi canolbwyntio ar ddatblygu cynigion ar gyfer diwygio statws Corsica yn Ffrainc. Mae'r cynigion yma yn cynnwys statut ymreolaeth, a mae'n rhoi pwerau deddfu i'r cynulliad, pwerau cyllidol penodol, sefydlu statws preswylydd fel math o ddinasyddiaeth i Corsica, a statws swyddogol i'r iaith Corsica yn ochr ar Ffrangeg. Felly yn anffodus, da ni'n brin o amser, dim yn bosib mynd i fewn i lot o ddymder, ond beth sy'n hoffi wneud ydy canolbwyntio ar 4 brif casgliad sydd wedi dod y rhan gyntaf o'r gwaith ymchwil. I rheini ohonoch sydd wedi diddordeb yng Nghorsica, gobaith a'r prosiect ehangach y gobaith ydy cyhoeddi erthyglau academaidd y faes o law. Ond un o brif gasgliadau'r rhan gyntaf waith ydy'r ffaith bod y galwadau'r pleidiau cenedlaetholgar yng Nghorsica wedi cyfeirio tuag at wladwriaeth ganolog. Fel oedd Anwen yn sôn, mae rai yn canolbwyntio ar y lefel Ewropeaidd, yr Undeb Ewropeaidd neu'r lefel ryngwladol, ond o'r ymchwil nes i, be mae'r un o weld ydy rhan fwyaf galwadau'n cael eu cyfeirio tuag at y wladwriaeth Ffrainc. A mae Corsica'n cael ei ystyried fel y raddfa fwy o priodol ar gyfer mynd i'r aglen a heriau socio-economaidd, gwleidyddol, diwylliannol ac amgylcheddol. Mae'r ynys yn ei chwynebu. Mae'r ail gasgliad yn ymwneud â nodau a strategaethau ar y ddau grŵp. Bod y llenyddiaeth sy'n bodoli yn aml yn cyfosod y grwpiau cymedrol a radical. Mae'r gwaith ymchwil yn dangos fod shifft yn alwadau tiriogaethol y fwy blaid dros y degawdau. A da ni'n gweld y cymedrolwyr yn datblygu galwadau mwy radical, fel ffederaliaeth, a radicaliaid yn mynd ar drywydd strategaethau mwy cymhedrol, ac yn gyfuno galwadau dros annibyniaeth gyda galwadau wedi selio ar gydnabyddiaeth, ymyrraeth ac hunanlywodraeth. Er gweithio'r disgrifiadau yma sydd yn llenyddiaeth wedi cael ei derbyn, da ni'n weld dim ar pleidiau llawer fwy hyblyg ac yn agored i wahanol ffyrdd o weithredu neu cyflawni i nodau. A beth da ni'n weld ydy'r grwpiau mabwysiadu ym agwedd 2 gyflymder neu 2 speed tuag at newid. Maen nhw fel bod nhw'n ceisio datblygu cynllun tymor byr realistig, tra hefyd yn cyfleu bwriadau hysdymor mwy uchelgeisiol. Mae hwn yn cyffwrdd ar beth Anwen yn sôn. A mae hwn hefyd yn datgelu fod cenedlaetholwyr Corsica wedi mabwysiadu agwedd mwy pragmataidd. Mae hyn yn awgrymu'r canfyddiad yma fod y disgrifiad o'r ddwy garfan, y radicaliaid a'r cymedrolwyr, yn llai ddilys neu'n llai ddefnyddiol na'r hyn a gyflwynir yn y llenyddiaeth academaidd gyfredol. Mae'r trydydd canfyddiad yn ymwneud â natur ei galwadau tiriogaethol. Felly, bod natur galwadau tiriogaethol yn ymrywio yn ystod y 30au, mae rhan fwyaf galwadau tiriogaethol yn rai sy'n galw ar wladwriaeth Ffrainc i ymyrryd neu i gydnabod rhywbeth, felly galwadau gweithredol, sy'n galw nhw. A mae'r
galwadau hyn yn grymuso Corsica o fewn y fforamwaith deddfwriaethol, cyfansoddiadol, sefydliadol presennol. A dros y blynyddoedd mae'r radicaliad yn rhoi fwy pwyslais ar alwadau ymyrryd neu gydnabod, a mae rhain yn disodli galwadau dros anbyddiaeth dros y blynyddoedd. A fel ydych chi'n gweld o'r canran, da ni'n gweld cynnydd yn y defnydd o 30% yn 90au hyd at 50% yn 2010 o'r galwadau tiriogaethol fel hyn. A mae'r un peth yn wir ar gyfer y cymydrolwyr, yn gweld cynnydd o 6% hyd at 56% yn 2010 sy'n eitha sylweddol. Ac yn gyffredinol, mae'r galwadau yma wedi hanelu at wladwriaeth Ffrainc. Mae rai o'r galwadau yma yn cynnwys creu preswyliaeth neu ddinasyddiaeth i Corsica, polisi cyllidol sy'n adlewyrchu cyd-destun penodol y Corsica a chydnabod Corsica fel cenedl. Mae'r bedwaredd cymddygiad yn ymwneud â'r ffordd mae'r cenedlaetholwyr yn fframio'u galwadau, hynny yw beth yw'r narratif, beth yw'r sgyrsiau. A beth da ni'n weld ydy na bydle'n gwleidyddol a socio-economaidd sy'n cael ei defnyddio gan y pleidiau. Ac yn achos Corsica, mae'r galwadau yma'n cynrychioli mwy na 70% o'r holl fframiau a ddefnyddir. Ac felly mae'r fframiau a'r diwylliant ac amgylchedd yn derbyn llawer llai o sylw. A defnyddir fframiau gwleidyddol yn enwedig y fframiau anfodlonrwydd ac ansawdd i herio neu fynegi anhapusrwydd gyda'r status quo. A wrth wneud hynny, mae'r ddwy garfan, felly'r cymydrolwyr a radicaliad, yn beirniadu ansawdd y system democrataidd a gwleidyddol. A maen nhw'n canolbwyntio yn benodol ar elitiau gwleidyddol Corsica, natur anemocrataidd, y wladwriaeth Ffrengig a'r clan sy'n rheoli'r ynys yn ôl fwy. Maen nhw hefyd yn cysylltu dadleuon gwleidyddol a galwadau'n fwy atebolrwydd a thryloiwder i'r system wleidyddol, a mae hwn trwy gydol y system, trwy gydol cyfnod ystio. Mae'r ddwy arfan hefyd yn defnyddio'r ffram wleidyddol i gyfleu thema allweddol arall, sef sofraniaeth a hunan benderfyniad. O ran dadleuon socio-economaidd, cyfeirir amlaf at lewyrch Corsica, a mae'r ddau fath o gynrychiolwyr yn defnyddio'r ffram ffyniant law yn llaw a dadleuon socio-economaidd eraill, megis cyfiawnder cymdeithasol a hynny'n benodol ar ôl 2010. A maen nhw'n cysylltu dadleuon dros gyfiawnder cymdeithasol ac anfodlonrwydd a chosta byw uchel, lefelau diweithdra ar yr ynys a materion tai. A mae'r dadleuon hyn yn aml yn cael mynegu'n herbyn hawl i safon byw da. Thema allweddol arall a ddaeth yr amlwg yn ystod cyfnod archwilwyr oedd gwleidyddiaeth ar ôl gwladwriaeth Ffrainc yn y broses o thrymu a chamddefnyddio'r ynys. Mae naratif a gwleidyddiaeth wedi cysylltu'n gyffredinol â fframiau gwleidyddol a socio-economaidd. A mae'n bosib olrhain dadleuon sy'n sylwiedig ar gwleidyddiaeth i ddechreuad cymdeitholdeb Corsica Fodern yn y 60au. Felly mae'n ddifyr iawn bod y naratif yma wedi parhau. Mae'r naratifau sy'n ymwneud â gwleidyddiaeth yn tynnu ar ystod o atebion o annibyniaeth i ymyrraeth polisi i ymrymuso a rhyddhau Corsica. Dwi'n gweld mod i'n rhedeg allan o amser, felly jyst i gloi, dyma'r prif gasgliadau felly. Yn lle cyntaf mae galwadau tiriogaethol yn cael eu cyfeirio at y wladwriaeth. Mae yna shifft i bod yng ngalwadau tiriogaethol y ddwy garfan dros y degawdau sydd wedi rhoi darlun llawer mwy nuanced i ni o be maen nhw isio. A rhan fwyaf o alwadau tiriogaethol yn rai sy'n galw'r wladwriaeth Ffrainc ymyrryd neu gydnabod rhywbeth. Ac wrth gwrs bod nhw'n fframio dadleuon mewn ffyrdd gwleidyddol a socio-economaidd. Gret. Diolch yn fawr iawn i Catrin. Yn braf iawn cael sgwrs fel hyn sy'n cyfeirio at achos, fel o ti'n sôn ar y dechrau, sy'n falle ddim mor gyfarwydd, bod lot o'r sylw'n aml mynd i rai o'r achosion mwy
adnabyddus, falle fel yr Alban a Catalwnia. Felly mae'n ddefnyddiol iawn, a fi'n credu'n cyfleu'r ffordd bod y prosiect mae'n benodol wedi ceisio rhoi sylw i ystod eang o wahanol fathau o sefyllfaoedd a gwahanol fathau o fudiadau. Troi chydig yn agosach at Gatre nawr, achos arall sydd wedi cael sylw fel rhan o'r prosiect mae'n cymharu gwelwadau gwahanol fudiadau cynrychiolgar yw Cymru wrth reswm. A mae Elin nawr yn mynd i sôn chydig ynglyn â y canfyddiadau o edrych yn benodol ar sefyllfa Cymru. So mae'n swyddi ychydig yn haws oherwydd y cyflwyniadau cynt ac na gydw i'n gorfod siarad am achos Cymru mewn manylder. Os da ni'n meddwl am gyfnod yr astudiaeth, dyma oedd yr mudiadau Nathon ni rannu'r cyfnod yn 3, y cyfnod cyntaf o 1990-1998, cyfnod sefydlu Llywodraeth Rhanbarthol, a wedyn yr ail gyfnod yn gyfnod o alw am ymestyn hunanreolaeth i Gymru, a'r trydydd cyfnod, y cyfnod ola, ddim cweit yn ffitio'n daclus, ond cyfnod 2016-18, galwadau am drosglwyddo mwy o bwerau, ond hefyd da ni'n gweld galwadau cynyddol ac sy'n cryfhau am annibyniaeth i Gymru. O ran y carfannau allweddol sy'n rhan o'r astudiaeth yma oedd Plaid Cymru'n amlwg, a 3 mudiad Cymdeithas Sifil fyddai'n trafod heddiw sef Ymgyrch Senedd i Gymru, Cymru Yfory a Yes Cymru. Mae Yes for Wales 1907 o 2011 hefyd yn rhan o'r astudiaeth, ond dwi'n mynd i drafod nhw heddiw. Nath ni ddadansoddi manifestoau Plaid Cymru ac edrych ar wahanol ddogfennau wedi llunio gan y Cyrff Cymdeithas Sifil. Dwi'n mynd i roi rhywfaint o'r stats i chi. Galwad am ddiwygio sylfaenol drwy sefydlu Llywodraeth Rhanbarthol sy'n graidd yn y cyfnod yma. 85 o alwadau Plaid Cymru wedi cyfeirio at y wladwriaeth. A'r alwad amlycaf yn dilyn hynna ydy'r alwad yma mwy weithredu gan Lywodraeth Ganolog. Mae'r blaid yn galw am Senedd Atholedig gyda grym, deddfu a chyllidol. Galwad am, fel ydych chi'n gweld, dyna beth yw'r prif alwad ar draws y mudiadau Cymdeithas Sifil hefyd. Gan adlewyrchu'r pragmatiaeth a'r gwahaniaethu rhwng galwadau byr dymor a tymor hir sy'n nodweddu Plaid Cymru. Mae galwadau hir dymor y cyfnod yn gysylltiedig ar o'r lefel Ewropeaidd a golwg Plaid Cymru tuag statws genedlaethol lawn mewn Ewrop gen ffederal. Yn symud ymlaen i'r cyfnod wedi sefydlu'r cynulliad, mae'r cyfyngiadau cyfansoddiadol yn golygu bod yna shift am alw am fwy o hunanreolaeth. 52% o alwadau Plaid Cymru a 76% o alwadau Ymgyrch Senedd i Cymru a 99% o alwadau Cymru Yfory. Mae yna hefyd alwadau eraill gan y blaid eto galw ar wladwriaeth i weithredu ydy'r ail alwad amlycaf. A mae'n werth nodi fod y nifer o alwadau am gyfrannu i athlunio polisïau a phenderfyniadau ar lefel Llywodraeth Ganolog yn weddol gyfyngedig yma. Yn y cyd-destun yma, mae'r lefel Ewropeaidd yn bwysig i alwadau hir dymor Plaid Cymru am annibyniaeth a shift yn yr amcan cyfansoddiadol hir dymor o Ewrop Federal i annibyniaeth yn Ewrop. Yn y cyfnod ola, mae yna rywfaint o gysondeb efo'r cyfnod blaenorol o ran parhad galwadau Plaid Cymru am fwy o hunanreolaeth a lefel drawiadol fel y gwelwch chi yn y gwyrdd yn fanna o alwadau am annibyniaeth gan Yes Cymru. Mae galwadau cyfansoddiadol mwy hir dymor y blaid yn amrywio mwy, galwad tymor canolig newydd am Deyrnas Unedig Confederal, ochr yn ochr a Cymru fel cenedl annibynnol yn alwad hir dymor. Felly dyna natur y galwadau da ni'n gweld dros gyfnod yr astudiaeth. A be da ni hefyd wedi wneud, fel ydych chi wedi gweld, ydy ystyried, wel, beth yw'r dadleuon sy'n cael ei defnyddio i ddiffinio, cyflwyno a chyfiawnhau'r galwadau tiriogaethol yma. A'r prif dueddiad ar draws Plaid Cymru a'r mudiadau ydy'r defnydd cryf o fframiau gwleidyddol sy'n amrywio 61% i 97% dros holl gyfnod yr astudiaeth. Mae fframiau socio-economaidd, fel da ni wedi gweld yn achos Corsica, ydy'r ail amlycaf. Ac mae Plaid Cymru yn gwneud defnydd mwy ar ffram hon dros y cyfnod yn cynyddu yn y defnydd i fel 24% o'r defnydd yn y cyfnod 2016-18. Mae'r defnydd o'r ffram yma yn fwy amrywiol ymysg Cymdeithas Sifil, ond da ni yn enghraifft gweld Yes Cymru yn gwneud defnydd o 15% yn y deunydd nathon ni astudio fo nhw.
Mae fframiau diwylliannol yn tyfu mewn amryglogrwydd, ond yn dipyn llai amlwg o'i gymharu efo fframiau eraill, a prin iawn ydy'r fframiau amgylcheddol hefyd. Felly, mewn ffordd, dyma'r astudiaeth gyntaf i ddadansoddi yn fanwl y galwadau tiriogaethol yn y cyd-destun Gymreig gyda'r sylw i'r degawdau diwetha. Ac mae'n galluogi ni, fel ydych chi'n gweld, i osod Cymru yn y cyd-destun Ewropeaidd. Wrth gwrs, mae yna wahaniaethau rhwng amrywiaeth galwadau Plaid Cymru a mwy o gysondeb o dir cyrff Cymdeithas Sifil, a mae hynny i'w ddisgwyl. Hefyd, wrth gwrs, dydy'r mudiadau yn yr achos yma ddim yn wynebu'r penderfyniadau tactegol sy'n allweddol i bleidiau gwleidyddol mewn strategaethau etholiadol. A mewn ffordd, ydy natur y galwadau tiriogaethol dwi wedi amlinellu chi ddim yn annisgwyl o gwbl. A da ni gweld yr hyn sydd wedi cael ei adnabod yn barod o ran rôl Ewrop yng ngalwadau hir dymor Plaid Cymru yn benodol. Felly beth sy'n ddiddorol i ni ydy be di'r berthynas rhwng yn canfyddiadau ni yng Nghymru a'r canfyddiadau ehangach. A fel ydych chi'n gweld, llawer o bwyslais ar addasu'r system wleidyddol a chynyddu hynna'n reolaeth. A mae Cymru yn tueddu hefyd i adlewyrchu'r tueddiadau da ni'n gweld o ran galwadau annibyniaeth a diwygio sylfaenol, yn enwedig rŵan falle efo'r cynnydd mewn galwadau am annibyniaeth yn y cyfnod diweddar. Pwynt arall dwi'n meddwl sy'n bwysig i wneud ydy yr amlygrwydd yr alwad am weithredu gan Lywodraeth Ganolog. Fel oedd Anwen yn deud, mae hwn yn un o ganfyddiadau mawr y prosiect yn ei gyfanrwydd ac mae Cymru yn adlewyrchu hynny. Yn yr un modd hefyd, da ni'n gweld pragmatiaeth a natur dactegol galwadau tiriogaethol Plaid Cymru, y cydbwyso yna rhwng y galiadau byr dymor a'r ei hir dymor yn wir, dych chi'n gwybod, ychydig iawn o sylw sy'n cael ei roi mewn dogfen fel manifesto i'r ei hir dymor. Ac eto, mae hynny'n cyd-fynd efo canfyddiadau Ewropeaidd y prosiect o ran natur hynod bragmataidd y math yma o actorion yn cydbwyso'r cymhedrol a radical ar yr un pryd. Hefyd, dwi'n meddwl sy'n drawiadol am achos Cymru o'i gymharu efo'r achosion eraill ydy'r diffyg cyfran o alwadau am gyd-reolaeth yn y cyd-destun Cymreig. Mae hyn yn gyson trwy'r prosiect. Mae yna fwy o alwadau yn y cyfnod mwy diweddar. Ond pan da ni'n meddwl am y cyd-destun gwleidyddol rwan, yr heriau mae Prif Weinidog Mark Drakeford yn ei gael i dynnu sylw at a chael dylanwad ar benderfyniadau ar lefel y Deyrnas Unedig. Da ni ddim wedi gweld y galwadau yma am gyd-reolaeth dros gyfnod y prosiect. Ond mae'r nodwedd arall amlwg iawn a trawiadol i fi ydy cysondeb amlygrwydd y dadleuon gwleidyddol i gefnogi'r galwadau tiriogaethol yng Nghymru. Bod yna ystod o wahanol fathau o alwadau, ystod o wahanol fathau o actorion o'r Blaid Cymru a cymudiadau, maen nhw gyd yn defnyddio dadleuon gwleidyddol. Ac eto, mae hyn yn cyd-fynd efo'r darlun ehangach Ewropeaidd, a dwi wedi amlinellu fanna be ydy'r rhai da ni'n gweld. Mae yna chydig o ddefnydd o dadleuon ynghylch ag arwahanrwydd gwleidyddol Cymru, neu hunaniaeth, neu economi Cymru, ond mond yn y cyfnod mwyaf diweddar 2016-18, mae'r heina'n dod i unrhyw fath o amlygrwydd. Mae'r cysondeb dadleuon gwleidyddol mae'n hynod drawiadol. Cam nesaf ni fydd mynd ati i ystyried pam mae dyma'r tueddiadau da ni'n gweld. A dwi'n meddwl bod o'n ddefnyddiol iawn gallu gosod achos Cymru mewn cyd-destun Ewropeaidd i weld bod na debygrwydd o ran amlygrwydd y dadleuon gwleidyddol yma. Nid ffactorau Cymreig yn unig sydd i gyfri fan hyn, ond dwi'n edrych ymlaen i ddeall mwy am pam bod yr ffactorau penodol yma'n amlwg yn y cyd-destun Cymreig. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i ti, Elin. Fel ti'n dweud, roedd y dadansoddiad na'r cyntaf i wneud yn systematig dros y cyfnod diweddar o alwadau. Nid dim ond Plaid Cymru, ond ystod o fudiadau Cymdeithas Sifil hefyd sydd wedi bod yn ynghlwm a galwadau i ymrymuso a sicrhau lefel mwy o hunan lywodraeth fan hyn yng Nghymru. Dwi'n edrych ar y sgrin ymlaen i, a dwi'n gweld bod na rai wedi ymuno da ni drwy Zoom a rhai wedi ymuno dros YouTube. Felly dwi ddim yn siŵr os oes na fodd i bawb
holi cwestiwn yn dibynnu ar sut maen nhw wedi ymuno. Ond jyst rhag ofn, dwi jyst eisiau agor y llawr i weld os oes na unrhyw un yn dymuno codi cwestiwn ar sail beth sydd wedi cael ei drafod hyd yn hyn. Fel ni'n dweud, dwi ddim yn siŵr beth yw'r dechnoleg o ran pwy sy'n gallu holi ac yn y blaen. Ond os na, fe na i gamddefnyddio fy hawl fel cadeirydd. O edrych nôl, oedd y cyflwyniad gan Anwen yn rhai pethau'n sefyll allan yn hwnnw o ran yn y lle cyntaf, os dyn ni'n meddwl am y mathau o alwadau cyfansoddiadol sy'n cael ei gyflwyno, bod y prosiect hyd yn hyn wedi dod i sylwi ar dir amlwg yn y blynyddoedd mwy diweddar i fod yn pwysleisio yr alwad yma annibyniaeth gymaint o hynny'n fwy, bod hwnna'n nodwedd fwy amlwg. A wedyn wrth symud i edrych ar sut bod rhai o'r pleidiau neu'r mudiadau yma'n cyfiawnhau galwadau, bod y ffocws yn tueddu fod gymaint mwy ar y ffactorau gwleidyddol ag economaidd, gymaint mwy na falle'r elfennau yn benodol diwylliannol, sydd falle yn gwrthweud felly beth ni wedi tueddu ddisgwyl mewn llenyddiaeth yn y maes yma. Ond ni jyst yn mynd i ofyn, falle yn bennau ti Anwen, ond i'r lleithod mewn hefyd, o ran ar sail y fath na o ganfyddiadau, beth yw'r camau nesaf? A bydde ti'n fod o'n ymelaethu ar beth mae'r prosiect yn bwriadu wneud nawr, achos dyw'r gwaith ddim yn stopio nawr, ble i fynd gyda'r fath na o ganfyddiadau? Wel, y cam cynta, dyn ni wedi trafod yn y sesiwn yma yw casglu'r data, dadansoddi'r data, trial deall i ddechrau beth yw'r galwadau a sut maen nhw'n cael eu fframio, pa fath o ddadleuon sy'n cael eu defnyddio. Ail gam y prosiect, a dyma lleini ar hyn o bryd, yw i drio esbonio pam fod mudiadau yn gwneud y galwadau maen nhw a pam fod nhw'n ei fframio nhw yn y ffordd maen nhw'n gwneud. So beth yw'r fath o ffactorau sy'n arwen plaid i ddadlau o blaid annibyniaeth neu hunanreolaeth neu newid i safbwynt dros amser, a beth yw'r ffactorau sydd yn arwen mudiad neu blaid i ddefnyddio dadleuon gwleidyddol, yn edrych ar rai diwylliannol ac yn y blaen. So esbonio'r patrymau ni'n gweld o ran galwadau tiriogaethol a sut mae rheina'n cael eu fframio yn y fath o ddadleuon y ddefnyddir. A dyn ni'n gwneud hynna trwy wneud cyfweliadau gyda chynrychiolwyr, mudiadau dyn ni'n astudio, a dyna dyn ni yn trio i'w wneud ar hyn o bryd. Wrth gwrs, hynna wedi bod yn fwy heriol yn ystod y misoedd diwethaf. A dyn ni eisiau deall y fath o ffactorau sy'n arwen at hynny, enghraifft. Ydy ddi'n bwysig fod rhanbarth yn fwy neu yn llai cyfoethog? Ydy hynna'n dylanwadu ar pa fath o alwadau tiriogaethol mae mudiad yn gwneud, neu nag yw e? Ydy'n gwneud gwahaniaeth fod plaid mewn llywodraeth rhanbarthol? Ydy hwnna'n arwain at shifft mewn galwadau tiriogaethol neu'r ffordd mae galwadau tiriogaethol yn cael ei fframio? Felly mae ni ystod eang o ffactorau ni'n meddwl bod nhw'n bwysig. Yn job ni nawr yw i edrych ar os nhw wir yn bwysig yn y ffordd bod ni'n meddwl bod nhw, a sut mae rhain yn chwarae allan mewn ffordd mewn gwahanol gyd-destynau, fe bod ni'n gallu dim jyst disgrifio'r math o alwadau a'r dadleuon sy'n cael ei ddefnyddio, ond hefyd gallu trio esbonio pam bod mudiadau yn gwneud y galwadau a defnyddio'r dadleuon na. Mae'n amser ni bron y ben, ond jyst mewn ffordd o bigo fyny'r elfen ola yna, to'r her nawr mewn ffordd yw bod ni wedi adnabod patrymau gyda'r gwaith yma, y dasg yw'r esbonio. Cyn ni jyst troi i chi Catrin a Elin, bod chi'n mynd i edrych falle nôl ar yr achosion, chi wedi canolbwyntio nhw hyd yn hyn, gyda'r gwaith na nawr o geisio esbonio. Os na unrhyw gwestiynau neu unrhyw bwyntiau penodol, nes di Elin sôn am rai nhw ar y diwedd, sy'n ymlaen eich meddwl chi nawr wrth chi'n meddwl mlaen am y cam nesaf yma o geisio esbonio galwadau. Na i droi ti Catrin gyntaf.
Mae yna sawl hypothesis, dwi'n meddwl, sy'n ni'n hoffi archwilio dros y misoedd nesaf, a gobeithio gawn ni'r cyfle i drafod efo y gwleidyddion yng Nghorsica rheini sydd wedi bod yn weithgar iawn. I mi'r statws economaidd Corsica sydd o ddiddordeb, a ffactorau economaidd cymdeithasol, dwi'n meddwl mae wir angen mynd ar ôl hynny, edrych ar lefelau diweithio materion yn ymwneud â prynu'r tai, a sut mae'r rhain yn chwarae allan, a sut mae rhain wedi dylanwadu ar naratifau, a'r fframiau mae'r gwleidyddion yn ei defnyddio. Mynd o dan wyneb yr ffram cymdeithasol economaidd cyffredinol. A nes di Elin sôn ar y diwedd am rai pethau ti fel petai'n dymuno mynd o dan wyneb wrth fynd i edrych ymhellach ar y data, os ti'n rhywbeth ti eisiau meddaithi ar hynny? Ie, dwi'n meddwl bod rhai o'r penderfyniadau Plaid Cymru, y penderfyniadau pragmataidd o gwmpas yr pwyso sy'n cael ei roi ar y nod hir dymor a nod y byr dymor. Dwi'n meddwl bod hwnna'n hynod ddiddorol a deall hwnna'n well. Fel mam Wanwen wedi awgrymu, da ni'n gwybod o waith Sesiwn wedi cael ei wneud bod y syniad ydy bod mewn llywodraeth yn un ffactor. Ond dwi'n meddwl bod hefyd elfennau fel y farn gyhoeddus, ac yn y blaen y chwarae'r rhan eitha allweddol, a dwi eisiau deall hynna'n well. Dwi'n meddwl mae un peth ar hyn o bryd sy'n dod i fi, a dwi ddim yn siŵr sut da ni'n taclo fo'n y prosiect, a dwi'n yn siŵr bod ni'n gwneud ar hyn o bryd, ydy be di dylanwad rhanbarthau ar ei gilydd. I ba raddau mae trafodaeth yr Alban yn arbennig wedi dylanwadu'r cyd-destun Cymreig. A dwi'n gobeithio, mae hwnna'n falle'n ffactor ychwanegol dwi'n meddwl dwi eisiau trio mynd ar ei ôl o yn y cyd-destun Cymreig. Ac ydy enghraifft cael aelodau seneddol Ewropeaidd gan Blaid Cymru yn y 90au ymlaen yn fodd o gynyddu yr ymwneud Ewropeaidd gyda'r rhanbarthau gwahanol, a gyda ni'n gweld dylanwadau trafodaethau mewn rhanbarthau gwahanol ar ei gilydd ar y naratifau Cymreig yma. Neu ydy o jyst yn anochel mae dadleuon gwleidyddol. Oedd y ffaith bod yna diffyg trafodaethau am arwahanrwydd diwylliannol neu hunaniaeth neu economaidd Cymru yn wir yn rhaw o fi. Ac eisiau deall yn well pam bod hynna'n bodoli. Diolch yn fawr iawn ti. Dwi'n edrych ar y cloc a mae'n amser ni yn dod i ben, felly ni wedi llwyddo amseru popeth yn berffaith. Felly, na gyd sgen i wneud nawr yw just dod ar cyfan i ben i ddiolch i Anwen, i Catrin ac i Elin am drafod y gwaith sydd wedi bod yn cael ei wneud ac i roi blas i ni ar yr hyn sydd eto i ddod. A efallai gallwn ni ail ymgynnull gobeithio yn Tregaron i hunan ymhen blwyddyn i geisio ateb rhai o'r cwestiynau yma i gyd. Diolch yn fawr i y sawl sydd wedi ymuno gyda ni'n fyw prynhawn yma, naill ai dros Zoom neu dros YouTube, neu os ydych chi yn dod nôl i wrando eto, dyna un o'r pethau da am Eisteddfod Amgen, bod chi'n gallu dal popeth ar yr rhaglen os ydych chi eisiau gyda'r nos hefyd. Felly os ydych chi'n dod nôl i wrando maes y law, diolch i chi am hynny. Os ydych chi eisiau dysgu mwy am waith yr Adran Gwleidyddiaeth Rhyngwladol, y gwaith ymchwil neu unrhyw waith arall, cofiwch bod modd yn dilyn ni ar Trydar gan defnyddio @gwleidaber am unrhyw wybodaeth am waith yr Adran. Ond gyda hynny, nawn ni ffarwelio a gweud diolch yn fawr. Hwyl. Hwyl.